Non alom jasemet YouTube lapen Facebook along Karbi content pu along la Ronbir Hanse pu amonit Karbi Anglong reporter atum aphan kiputap, kipusik, kiparemtot, laso aputhak si neli ethe the ningje pusi ladak ingniklo. Alamthe abang lapu helo, alamli inut bak a-reporter pen kopine chetonte dokok tha. Sita hala aphan jongjesi kadokave Karbi Anglong reporter anke thekthe, man me, matric fail, BA fail, lapen thang a-diploma ave, journalism ta, lapusonsi alangli kaningje. Si laso aputhak neli kipuji alamthe ke lapu helo. Je Karbi Anglong along reporter atum kadokave mass communication lahai diploma avedet tahai. Ethak ke matric fail tahai. Sita alanglitum hedi la media aphan a-contribution thepi. Athe hu inglong atok ano lahai damsi news collect damji, vanji, lang kechepaduk do. Lapen Karbi Anglong reporter atum social media along non, print media along non, alanglitum a-contribution thepi. Athe rat aphan awareness lahai vanpipik do. Lasi neli pudamji je Karbi Anglong a-reporter atum un anke jasemet ke kemesenji aphansi keklemlo. Tangte alangli diploma do-o pulo, kecharli do-o pulo. Tangte alangli Karbi arat aphan, Karbi adet aphan kopilo contribution do? Alangli kitap epak bak toklo ma? Alangli isi bak newspaper paklanglo ma? Isi bak newspaper along, print media along alangli reporting korilo ma? Thangta ave. Lasi alangli a-contribution ke Karbi society aphan ke zero, a big zero, nil. Lason amonit si Karbi Anglong la kechepaduk a-reporter atum aphan kiputot kipusit ke nelitum arjuje, chechakche, lapen sodak pen pinrem-iklo. Non langdam-ik nang, Karbi Anglong along ke Karbi atum journalism anat lake bangpiklo. Karbi abirta keklangcheng ke 1904 along lo. Si non anke 111 years back lo. Sa laso angbong kopipi a-newspaper, kopipi a-magazine lo keklang. Langdam pulo tangte, hu birta pen chenglok non an, Ove Kimi toho, Pirthe Kimi, Loti Chari, Monjir, lahai birta la sai klanglo lapen aphi an ke Hills Times, Hills Emissary, lapen Hills Express, ke non aphi an ke Doinik Protibedon, Arleng Daily, Cheka, Solangdo, lapuson hedi, paper, newspaper ta klangpiklo. Lahai newspaper along keklem a-reporter atum anke chepadukpiksi lahai keklemlo. Halaso ahut ke, isi apor ahut ke newspaper kepaklang hedi sungpik. Athe halaso ke mobile ta ave, social media masi ave. Monit atum newspaper along reporter atum ta fake si nanglolo. Ithak ke bus alongsi news ta nanglodundun. Ta non alangli la Ronbir Hanse pu amonit abang ke hem totjoisi, hem along pensi soiket. Alang contribution pilo ante? Nelitum ke chepadukpikpiklo, alangli kopilo chepaduk? Thangta ave. Lasi neli pudamji je, kethekset, kereset atum ke neli an diploma longlo, ne thekpiklo pu madu ta chekrongpik. La alang kethekthe nai abang lo, labang kelu nai abang lo. Lasi field damdepin pen, chepadukdepin pen, news akam klemklepin pen, hem totlun abang ke laso amonit thang contribution ave. Non langdam abang Karbi Anglong along ke Longkam Teron, kali ta Longkam Teron. Alangli Lammet Kuru, Haitik lo. Alangli more than 41 books lang tokelo. Rongbong Terang, alangli Padma Shri Award kelong abang lo. Dhaneswar Engti, Padma Shri Award kelong abang lo. Sikari Tisso, International Award kelong abang lo. Doctor Dhorom Sing Teron, alangli ta university pen honorary doctorate degree kelong abang lo. Te la-an amonit kethek, amonit ke-ong. Te alanglitum ke mass media laso diploma dolo. Ave mati, seta ave sitame alanglitum la-an contribution pilo, la Ronbir Hanse, Ronbir Hanse pu abang thang chupudunde. Alangli contribution thangta ave mati ko. Do alanglitum si contribution ong mena. la matric fail, BA fail, lahai atumsi ong naklo. Pulo tangte alangli la-an a-degree kong pen kopilo dei kedo. Thang ale ave. Lasi neli pudamji. Hala vo api he. Vo api he. Nalo suni ko kedakpo kepatiji kepumverji. Non la Rongbir Hanse ke, Rongbir Hanse ke lalo. Un-an ningjelo, ningjepiklo seta a-contribution abang zero. Seta lang-ok, lang-ok ke lang alo dojoi. Seta kepati ahut abang suri suri ati patiji. He, vo atum abang ke lapu helo, vo api atum abang ke, ne vo patipo, patipo pu abang hedi, pirthe monit aphan chethan lapi. Lasi ko kedak, ko kedak pulo mati. Seta ahok pen kethek atum ke hala lang-ok asonlo. Lang alo si doji seta suri suri ati patiji. Lasi neli pudamji. Lasi alangli thang a-contribution ave, lasi neli pudamthipji. Alangli lahai Padma Shri Award kelong atum aphan, International Award kelong atum aphan, lapen ningkan thomkep phlikep hala newspaper along keklem, lahai reporter atum aphan kelangrem keputot abang kechokche, alanglitum along 1 inchi ta pudunde, thang contribution ave lason amonit. Lasi lason amonit aphan nelitum media ahin pen ke un ekdom sodak pen pinremlo, lapen mo aphi lahai ningje tap teji aphan nelitum warning pilo alangliphan. Lasi alangli laso keningje tap ajoine media fraternity aphan alangli map chohang nai, diya chohang vek nai alangli. Diya chohang he pulo tangte nelitum kadokave media bitung cherapsi alangliphan nelitum ingsai vekji labangke. Lahelo neli pudam alam cherap. নমস্কাৰ। শেহতীয়াভাৱে ৰণবীৰ হানচি বুলি লোক এজনে ইউটিউব আৰু ফেচবুকত তেওঁ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰিপৰ্টাৰসকলক তুচ্ছ তাচ্ছিল্য কৰা আমাৰ দৃষ্টিগোচৰ হৈছে। তেওঁ কৈছিল যে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰিপৰ্টাৰসকল matric fail, BA fail, তেওঁলোক একো নাজানে, গতিকে তেওঁলোকক মই ৰেচপেক্ট নকৰোঁ, এই বুলি কৈছে। কিন্তু আমি কওঁ যে আমিহে তেওঁক ৰেচপেক্ট কৰা নাই, আমি তেওঁক ৰেচপেক্ট পোৱাৰ যোগ্য নহয়। মই ক'ব বিচাৰোঁ যে 1904 চনৰ পৰা কাৰ্বি জাৰ্নেলিজিম আৰম্ভ হৈছিল আৰু এতিয়ালৈকে প্ৰায় 111 বছৰ হ'ল। কিন্তু এই গোটেই বছৰত কাৰ্বি আংলঙৰ বহুত মানুহেই সাংবাদিকতাৰ প্ৰতি যথেষ্ট অৰিহণা যোগাইছে। তাৰ ভিতৰত আছে প্ৰয়াত লংকাম তেৰণ, তাৰপাছত ৰংবং তেৰাং, তেওঁ এতিয়াও আছে, ধনেশ্বৰ ইংতি, তেওঁ পদ্মশ্ৰী এৱাৰ্ডো পাইছিল, ৰংবং তেৰাং, তেখেতে পদ্মশ্ৰী এৱাৰ্ডো তেখেতো পাইছিল, ডক্টৰ ধৰম সিং তেৰণ, তেখেতে honorary doctorate degree লাভ কৰিছিল, চিকাৰী টিছো, তেখেতো আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় তেওঁ বঁটা লাভ কৰিছিল। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত বহুত মানুহেই সাংবাদিকতাৰ প্ৰতি প্ৰভূত অৰিহণা যোগাইছে। কিন্তু চাবলৈ গ'লে তেওঁলোকৰ সাংবাদিকতাৰ তেওঁলোকৰ কোনো ডিপ্ল'মা নাই। কিন্তু ডিপ্ল'মা নথকা স্বত্বেও তেওঁলোকৰ অৰিহণা যিটো যোগাইছে, সেইটো একদম বহুত অৰিহণা। আমি কাৰ্বি জাতিসকলে, কাৰ্বি জাতিয়ে তেওঁক কেতিয়াও পাহৰিব নোৱাৰিম। কিন্তু ইমানৰ পাছতো তেওঁ সেইটো জ্ঞান নাই নেকি যে কাৰ্বিসকলেও সাংবাদিকতাৰ প্ৰতি বহুতো অৰিহণা যোগাইছে। কিন্তু মই সুধিব বিচাৰিছোঁ, এই ৰণবীৰ হানছে, তেখেতৰ কি অৰিহণা আছে? তেখেতে কিতাপ এখনমান লিখিছেনে? নাই। তেখেতে কোনোবা নিউজ পেপাৰত তেওঁ এডিটৰ হৈ পাইছেনে? গতিকে তেওঁৰ যিটো কণ্ট্ৰিবিউশ্যন, অৰিহণা, সেইটো শূন্য। তেওঁৰ কোনো অৰিহণা নাই। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত শিক্ষাগত অৰ্হতা নথকাবিলাকো সাংবাদিকতাত সোমাইছে। কিন্তু তেওঁলোকে পৰ্বতে পাহাৰে চুকে কোণে সকলোতে গৈ পেলাই নিউজ সংগ্ৰহ কৰে। তাৰপাছত সেই নিউজ ৰাইজৰ হকে উচৰ্গা কৰে আৰু ৰাইজৰ প্ৰতি তেওঁলোকৰ যিটো দায়বদ্ধতা, সেইটো তেওঁলোকে পালন কৰিছে। কিন্তু তেওঁ এতিয়ালৈকে কি কৰিছে? না কিতাপ এখন লিখিছে, একোতো কৰা নাই। সেইকাৰণে মই ভাবোঁ যে তেওঁ ইমান ডিগ্ৰী লাভ কৰিছে, ডিপ্ল'মা লাভ কৰিছোঁ, কাৰ্বিসকলৰ ভিতৰত মই চব জানতা, মই চব জানো, সেই দাবীটো মই পূৰা নাকচ কৰিছোঁ, পূৰা ৰিজেক্ট কৰিছোঁ। কাৰণ যিসকল জানে, জ্ঞানী মানুহ হয়, তেওঁলোক কেতিয়াও মই ইমান জানো বুলি দাবী নকৰে। মুৰ্গীয়ে যেতিয়া কণী পাৰিব, তে গোটেই দিনটো সি চিঞৰি থাকে, ককদাক ককদাক কৰি থাকে, কিন্তু লাষ্টত কেইটা কণী পাৰে? এটাহে পাৰে। এই ইয়াৰো তেনেকুৱা হৈ যায় কথাটো। ইমান কথা ক'লে, ইমান বকিলে, কিন্তু তেওঁৰ কথাৰ কোনো মূল্য নাই। আৰু মাছ, মাছ পানীৰ ভিতৰত থাকে, কিন্তু মাছে মনে মনে থাকিও হাজাৰ হাজাৰ কণী পাৰে। তে কোনটো ভাল? গতিকে কাৰ্বি আংলঙত জনা বুজা বহুত মানুহ আছে, জ্ঞানী মানুহ বহুত আছে, কিন্তু তেওঁলোক কোনেও মই ইমান কৰিছোঁ, ইমান কৰিছোঁ বুলি কোনেও দাবী কৰা নাই। পদ্মশ্ৰী এৱাৰ্ড পোৱাসকলেও মই মোক লাভ কৰিছোঁ, বঁটা লাভ কৰিছোঁ, সেই বুলি কোনেও দাবী কৰা নাই। কৰিছে নেকি? কৰা নাই। আৰু যোৱা 30-40 বছৰ ধৰি সাংবাদিকতাত থকা মানুহবিলাকে বহুতো অৰিহণা যোগাইছে কাৰ্বি জাতিটোৰ প্ৰতি, কিন্তু এই হানচি বুলি মানুহজনৰ কি কণ্ট্ৰিবিউশ্যন আছে? তেওঁ আমাক ৰেচপেক্ট, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰিপৰ্টাৰবিলাকক ৰেচপেক্ট নকৰোঁ বুলি কৈছে, আমিও ৰেচপেক্ট নকৰোঁ তাক। ৰেচপেক্ট কৰিবলৈ তাৰ কি আছে? একোতো অৰিহণা নাই। গতিকে আমি সংবাদকৰ্মীসকলে তেওঁৰ এই বক্তব্যক গৰিহণা দিছোঁ, তীব্ৰভাৱে গৰিহণা দিছোঁ আৰু তেওঁক বিচাৰ কাঠত আমি থিয় কৰাব লাগিব। গতিকে আমি অতি দুখেৰে তেওঁৰ এই বক্তব্যক গৰিহণা দিছোঁ আৰু তেওঁক আমি ৰাইজৰ আদালতত বিচাৰ কৰিব লাগিব। এইটোৱেই।